Mejuah-juah man banta kerina. Sebelum silakoken kebaktinta i bas wari sendah, mari sipesikap dirinta, ersikap kita untuk ngadap man Tuhan, terlebih man kam kerina kekelengen kami pe si lakoken bas rumah masing-masing, mari sibenaken kebaktinta. Sipuji Dibata i bas Kitab Ende-enden nomor 217, siendeken kari ayat pemena. Meriahken ukurta mujikenca, Dibata Raja Mbelin si mulia, peblinken min gelarNa si badia, man Ia ngerajai sasina-sana. Maka bujur nge Dibata man pujin, nai-nai nari genduari sepagin. Ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadin. Ertoto kita. O Jahwe, Dibata Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan, enggo banci iatankenndu kami i bas tahun si mbaru enda, i bas minggu pemena kami erbaktin i bas tahun enda. Mari Roh Kudus temanindu kami, berekenndu hikmat pentarndu man kami, maka arah kai silakoken kami enda tuhu-tuhu terpuji gelar Tuhan. Terlebih Bapa kami ni Surga, ertoto kami man kemahen Tuhan pendeta kami si nehken kebenaran firmanNdu i bas wari sendah. Tuhan si masu-masu kerina persikapenna, maka arah kai si belasken pendeta kami enda, tuhu-tuhu jadi gelemen kami i bas kami ndalanken kegeluhen kami i bas wari-wari kelebe enda, janah berekenndu gegeh si serta guna ngelakokenca, Tuhan. Man pertua kami pe si jadi liturgos i bas wari sendah, Tuhan si masu-masu kerina persikapenna, maka arah kai silakoken pertua kami enda pe terpuji gelar Tuhan. Kerina kami pe si mbuat bagin i bas wari sendah, Tuhan si masu-masu kami kerina, maka tuhu-tuhu banci kebaktin kami enda erdalan alu mehuli. Terlebih Bapa kami ni Surga, kerna si pakeken kami i bas wari sendah pe, terlebih kerna multimedia endesken kami ku bas pemasu-masu Tuhan, maka kai silakokenna tuhu-tuhu banci kerina reh hikmatna kami reh kebaktin i bas kebaktin kami enda. Signal si berekenndu man kami pe tuhu-tuhu signal si mehuli, maka la terganggu kami i bas kerina kami erkebakti enda, tapi terpuji gelar Tuhan. Lingkungen gereja kami enda pe endesken kami ku bas pemasu-masu Tuhan, maka arah kami erkebaktin la ia terganggu, tapi dat pasu-pasu ia kerina. Endam kami, Tuhan, endam pertoton kami. Ampunindu kami kerina i bas salah lepak si enggo ban kami, gelah metunggung kami ngalo pasu-pasu si rehna i bas Kam nari saja. Reh kami ku Kam, erkelangken Tuhan kami Jesus Kristus. Amin. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekalenda denga erkebaktin i bas gerejata enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Kerna kebaktinta i bas wari sendah si ngelai pendetata Pendeta Raja Sembiring, peliturgi Pertua Junaria Ginting. Untuk tanggal 10 pagi, pengkhotbah Pertua Fitri Bangun, peliturgi Pertua Ruslan Surbakti, janah sinaroh Pertua Julianus Limbeng. Kerna kebaktinta wari sendah, anak-anakta kari ibenaken kari jam 10.45. Kerna kebaktian tutup tahun enggo banci sisehken man sekretariatta. Persembahan-persembahan Bas sektor Narogong, keluarga Diaken Bapak Erdin Tarigan, NN Permata. Sektor Bojong Menteng 1, keluarga MKS. Sektor Bojong Menteng 2, keluarga Diaken Bapak Kristiano. Jumlah ras peruntukenna enggo pas. Sikataken bujur man Tuhan arah turang si neta enda si enggo mereken persembahen man Tuhan. Sitotoken gelah Tuhan tetap si masu-masu. Bidang koinonia. Sermon guru-guru KAKR ilakuken hari Minggu, 10 Januari, ibabai Diaken Nande Arsa Ginting. Bidang diakonia. Berita ceda ate. Enggo idilo Dibata turang seninata kekelengenta Bapa Firman Sinulingga, sektor Rolembu, i bas wari Minggu 27 Desember 2020 jam 17 i Rumah Sakit Elizabeth, janah enggo ikuburken i bas wari Senen 28 Desember 2020 i Pedurenen. Toto ras pengarapenta maka Dibata si masu-masu kerina keluarga si itadingken segelah tetap megegeh ras lampas terapul. Ngapuli secara runggun iaturken kenca kebaktin pekan penatalayanen i gerejanta. Kebaktin memasuki rumah si mbaru keluarga Bapa Jendri Ginting i bas tanggal 22 Desember 2020, ibabai Pendeta Krismori Veronica Beru Ginting, si pulung 16, kolektena enggo pas. Momo si peduaken kerna pekan penatalayanan imulai pagi tanggal 17 Januari 2021. Bari si lebih jelasna kari sinin bas momota. Runggun gereja ngucapken selamat ulang tahun ketubuhen man kekelengen kami, Elda Kristi Beru Sinulingga, Pipi Roring Beru Karo Nande Pindo Sembiring, Bulang Brian Ginting ras Bulang Aris, Jan Haryanto Ginting, Rista Beru Sinuhaji, ras Jonathan Tarigan. Kata penaruh. Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Epipanias si pemena. Epipanias e me Dibata ncidahken diriNa man manusia gelah manusia banci lebih nandai Dibata alu payo. Si enda enggo ipetangkasna arah ketubuhen Jesus, Anak Dibata. Janah arah Minggu Epipanias si pemena enda, Dibata tole mpetandaken diriNa arah dampar si deban man banta, gelah reh tangkasna penandainta kerna Ia. Sabap kalak si nandai Dibata, ietehna kap sura-sura Dibata, jenari itandaina pe dirina selaku tinepana. Alu bage ngasup kita nuduhken keleng ate Dibata i bas geluhta si tep-tep wari. Perpulungen asa bancina radu ras kita kerina tedis. Sipuji Dibata i bas Kitab Ende-enden 217, siendeken kari ayat 2. Dagena mari pujilah Dibata, si inget min kerina pemerena, la tetap ras megegeh pe tadingta, mehuli mejadina kajang. sibenaken kebaktinta i bas minggu enda. I bas gelar Dibata Bapa, si enggo ncidahken kuasaNa arah kerina tinepa. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus si maba rupa Dibata ku doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia, nampati kita nandai perukuren Dibata. Malem ateta erkiteken seh wari enda, Dibata mpetandaken diriNa man banta, si erbanca tuhu-tuhu sitandai Ia ras sura-suraNa, guna si nggeluh i bas nggeluh erkiniteken. Amin. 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 Bengket kita ku berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata, invokasio. Meriahlah ateta, sabap kita sikerajangenNa. Ermeriah ukurlah asa kai kalak si nembah Ia. 1 Kronika 16 ayat 10. Erpalasken kata Dibata enda sipuji Ia, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 282 ayat 1 ras sipeteluken, ipandu song leaderta ras organista. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan Penebus. Aku enggo selamatkenndu arah lias atendu. Keleng kal atendu aku, si perkepalndu bangku, lias atendu lanai terpilasi, kupuji Kam tep-tep wari. Arah perkuah atendu, mejuah-juah aku. Senang mekapen geluhku, kupujilah gelarndu. Keleng kal atendu aku, si perkepalndu bangku, lias atendu lanai terpilasi, kupuji Kam tep-tep wari. Perpulungen banci kundul. Bengket kita ku bas pujin man kemulian Dibata, silakoken secara responsoria. Dibatata enggo mpertandaken diriNa alu erbage-bage dalan, gelah kuh dalan manusia nandai Dibata si Mada Kuasa. Doni inganta nggeluh ras kerina tinepa enda, e me tanda kuasa ras ulina rancangen Dibatanta. Ipuji kami Kam, Tuhan, kiniulin tinepaNdu naksiken kuasa ras kiniulinNdu. ItepaNa pe kegeluhen rikut biakna si erbage-bage, rikut ras biak manusia si erbage-bage, gelah reh kuhna kiniulin i doni enda, dingen reh buena dalan manusia ngenanami kiniulin Dibata. Bujur Tuhan, ibahanNdu kami bagi ringring i bas sada kula, bagi anak i bas sada keluarga, kuh kal dalan kami ngenanami kiniulinNdu. Pengasuplah kami ngergai ras makeken pemereNdu si mehuli. Sipuji Tuhan, alu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta 372 ayat 1 ras 2, ipandu song leaderta ras organista. Pujilah Tuhan si badia, ia i bas nimai kerehen Dibata, enda pe silakoken secara responsoria. Adi doni enda e me saksi kiniulin Dibata, dingen dirinta e me kehadiren rupa Dibata i bas doni enda. Kuga nge pengerananta kerna kiniulin Dibata i sekelewetta ras i bas dirinta? Ngaku aku, Tuhan, megati kal aku la ngergaken kiniulinNdu si lit i sekelewetku, i bas diringku, bage pe i bas temanku manusia. Kuga nge pengerananta kerna kiniulin Dibata i bas dirinta ras i bas temanta manusia? Ngaku aku, Tuhan, megati kal aku la ngergaken kiniulinNdu si lit i bas diringku, bage pe i bas temanku manusia. Alemilah dosangku, o Tuhan. Sisehken pingko-pingkota man Dibata alu ngendeken Kitab Ende-endenta 292 ayat 1 ras 2, ipandu song leaderta ras organista. Manusia enggo erdosa, meluat mekelesa. Pusuh labo lit damena, disirang ras Dibata. Geluh paling baru ina, rembak kita ras Ia. Megati meganjang ukur, noga nimbak katana. Piah dungna latih rukur, disirang ras Dibata. Berat bebas geluh, menahang di ras Ia. Asa bancina perpulungen tedis. Bage kita ku bas padan Dibata man si ngakuken kinilatenggenna. Enda pe sibegiken kata Dibata enda. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu, man banta si erkadiola dingen nggit jera i bas dosa ras kelepakenna. Kalak si ngkelengi Aku dingen si ngkelengi kerina tinepangKu, Kukelengi me ia, dingen kalak si ngakui Aku kap Tuhan, Kukawali me ia rasa lalap. Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanna, e maka rende kita i bas kitab ende-endenta 354 ayat 1 ras 2-ken, ipandu song leaderta ras organista. Kam si mbelin, Kam terberita, Kam kap si termulia. Mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si mada kerina si nasa. Si nasa kalak ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolatNdu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Erta-erta kebayaken i bas Kam nari reh. Kam merentah alu kuasa ras gegehndu Tuhan Dibata. Si nasa kalak ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolatNdu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Perpulungen banci kundul. Bage kita ku bas Kata Dibata, bagin si pemena ibuat i bas padan si dekah nari, Jeremia bindu 31, ayat 7 seh 14. Jeremia bindu 31, ayat 7 seh 14. Enda lako secara tunggal, kam bagendu i bas pusuhndu masing-masing, bage pe i rumah kerinana. Nina Tuhan, "Rende ersuraklah erkiteken Israel, ia si mbisana i bas kerina bangsa-bangsa. Endekenlah ende-enden pujinndu, nindu, 'Tuhan enggo mulahi bangsaNa, ikeleweniNa kerina si tading.' Kubaba ia i utara nari, Kupepulung ia i tampuk doni nari. Kalak pentang ras cempang-cempang ikut ras ia. Diberu si mehuli kulana, bage pe si nandangi mupus. Mulihken ia jadi bangsa si mbelin. Tupung Kubaba bangsaKu mulih, ngandung ia iherna ertoto, Kubabai ia ku lau maler, arah dalan si mejile, maka la ia tertuktuk. Aku endesken sekalak bapa man Israel, dingen Epraim anakKu sintua." Nina ka Tuhan tole, "O bangsa-bangsa, nengkehkenlah, beritakenlah katangKu ku tepi lawit si ndauh. Kukerapken bangsaKu, tapi Kupepulung ka mulihken. Kukawali ia endesken permakan engkawali rarasenna. Enggo Kutebusi bangsa Israel, i bas bangsa si gegehen asangken ia, enggo Kukelengi ia. Reh me ia kerina dingen rende ersurak i Deleng Sion. Senang iakapna ngenanami pemerengku. Kubereken man bana gandum, anggur ras minak saitun, rarasen biri-biri ras lembu. Ia endesken peken si la kurang lau, kai pe atena lit. Singuda-nguda landek-landek dingen malem kal atena. Dilaki, anak perana ras parang mbelin, senang iakapna kerina. Kuapuli ia jenari kusalihken kecedan atena. Jadi keriahen, kepiceten jadi kesenangen. Imam-imam kubesuri alu si ntabeh, bangsaku ndatken kerina keperlunna. Aku Tuhan kap si melasken kata enda. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Kekelengen Tuhan, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ope denga kita ngaloken kata Tuhan. Ertoto kita. Bapa si ni Surga, ngataken bujur kami man baNdu, kerna kerina keleng ateNdu si tetap iberekenNdu man kami. ItaruhkenNdu kami ku bas minggu pemena i bas tahun enda. I bas paksa si enda enggo ka kami kundul i sekelewet kataNdu, nuate kami ersada ras Kam, ndengkehken soraNdu, ndengkehken sura-suraNdu man kami kerina. Alu bage Tuhan, banci kari iantusi kami sada bagin isi pustakaNdu, si ngajari kami guna nggeluh alu mehuli, reh teraturna, reh sikapna, reh jorena pendalanken kami i bas kegeluhen enda. Sampati ka dage serayanNdu si meteruk enda, i bas ia ncecarken sura-sura Tuhan man kami kerina. Labo lit gegeh, pemeteh, hikmat, akal budi i bas ia sekatan i bas Kam nari. E maka tuhu-tuhu erpengarapen kami kerina, Tuhan si ndemi ia alu kuasa Kesah Si Badia. Bagenda me toto kami Tuhan, ertoto kami nandangi kerina kekelengen kami si ras-ras kami beribadah i bas paksa si enda lewat channel YouTube Runggun si Telu Sada enda. Pengarapen kami ia pe kerina lit i bas mejuah-juah, ngaloken kata Tuhan, ngaloken pasu-pasu Tuhan raduken kami kerina i bas paksa si enda. Enda me toto kami Tuhan, enggo sikap kami kerina megiken kataNdu i bas Kristus Yesus. Amin. Kekelengen Tuhan, mari sibuka pustakanta i bas Efesus 1. Efesus 1 ayat 3 seh 14. Mari sibuka pustakanta. Efesus 1 ayat 3 seh 14, siogeken enda pegancih kita. Kami kari ayat 3, kam ayat 4, pegancih kita kari seh ayat 14. Batang belinna e me kap pemasu-masun Dibata arah Jesus Kristus. Terpujilah Dibata Bapa Tuhanta Jesus Kristus, sebab erkiteken persadanta ras Kristus, enggo ipasu-pasuna kita alu erbage-bage pemere pertendin si lit i bas ingan si meganjang. Ope denga ijadiken Dibata doni enda, enggo ipilihNa kita jadi sikerajangenNa, arah persadanta ras Kristus, gelah kita badia dingen la ersalah i lebe-lebeNa. Erdandanken keleng ateNa. Enggo itetapkenNa maka arah Jesus Kristus ialokenNa kita jadi anak-anakNa. Enda me si ngena ateNa dingen sura-suraNa. Terpujilah Dibata erdandanken kiniulinNa si mulia, si icidahkenNa man banta arah pemereNa i bas AnakNa si ikelengiNa. Sabap erkiteken Kristus enggo kita itebusi, e me dosa-dosanta enggo ialemi Dibata. Seh kal belinna kiniulin Dibata. Si ikusekenNa man banta seh riba-riba, alu dem kepentaren dingen pengertin. Rikutken sura-surana ipetangkasNa man banta sura-surana si terligen, si enggo kin itetapkenNa guna isehkenNa arah Kristus. Rencana Dibata si isehkenNa kenca seh paksana e, e me guna mpersembahken kerina si nasa lit, subuk i Surga bage pe i doni, gelah Kristus jadi kepalana. Kerina ibahan Dibata sue ras si ngena ateNa dingen rikutken si enggo itetapkenNa. Tangtangna nari kita enggo ipilih Dibata, sabap Ia ersura-sura, gelah kita dat bagin i bas kai si enggo jadi sikerajangen Kristus. Janah gelah kita kalak si pemena erpengarapen man Kristus, nggeluh tama pujin man kemulian Dibata. Bage pe kerna kam, asum ibegindu Berita si tuhu-tuhu, Berita Si Meriah si maba keselamaten man bandu, tek kam man Kristus, janah itamaken Dibata cap i bas kam, tandana kam sikerajangenNa, alu mereken Kesah Si Badia si enggo ipadankenNa. Kesah e me jadi jaminen maka sialoken me kai si enggo ipadanken Dibata man anak-anakNa. Kesah e pe jadi jaminen man banta, maka la banci lang idungi Dibata dahinNa guna nebusi kita, kalak si enggo jadi sikerajangenNa. Terpuji dingen ermulialah Dibata. Terjeng bagenda pengogen Kata Tuhan, Syalom man banta kerina. Mejuah-juah man bandu kerina kekelengen Tuhan. Pengarapen kami, lenga kam mutah ngenen kami, sebab malam pembukaan tahun baru pe kami ka ya. Entabi, jikalau kita pe enggo mulai jenuh. Kekelengen Tuhan, pas kal bas wari enda, kita masuk pada minggu pertama i bas tahun enda. Puji Tuhan, mejuah-juah denga kita, sehat-sehat kita terus ku bas segedang-gedang tahun enda, megegeh kita jumpa rejekita kerinana. Gia masa-masa genduari enda masa-masa yang tidak mudah, masa-masa yang ambigu, yang masa-masa lenga pasti bagi semalna. Semoga kita kerina tetap berada dalam lindungan Tuhan, seh ku bas penghujung tahun 2021 enda ka pagi. Nah, kekelengen Tuhan, temanta i bas wari enda, i bas tahun si mbaru enda, e mekap erbage pemere pertendin. Erbage pemere pertendin. Pembahasan renungen enda ipersempit kami hanya pada Efesus 1 ayat 3 seh 14 enda. Kami tidak akan mengulik, kami tidak akan menyinggung bagian-bagian teks yang lain, supaya kita fokus kai kin si imaksudken oleh Paulus i bas Efesus 1 ayat 3 seh 14 enda. Hal enda kami lakukan bagi si kataken kami ndai, maka pembahasenta ula terlalu meluas. Kita fokus pada apa yang menjadi isi Efesus 1 ayat 3 seh 14. E maka lit piga-piga hal yang menjadi pemere pertendin yang bisa kita simpulkan berdasarkan perikop enda ndai. Si pertama, kekelengen Tuhan. Memahami rencana Dibata. Memahami rencana Dibata. Paulus yang menjadi penulis surat enda berulang kali adi siperdiateken ndai, terkhusus ka adi Alkitab si ipake kita, e maka bahasa Indonesia, katakenna rancangan Dibata. Ikatakenna ka pe memilih, menentukan kita sesuai rancangan Allah. Iolihi kami beberapa kata yang digunakan oleh Paulus i jenda lalap berbicara tentang rancangan Dibata, sura-sura Dibata nina ndai. E maka ipilihna dan menentukan kita sesuai dengan rancanganna. Kai kin si imaksudken Paulus i bas si e kerna berbicara rancangan Dibata dan secara khusus kita dipilih dan ditentukan sesuai rancangan Dibata? Yang dimaksudkan oleh Paulus adalah tentang keberadaan perpulungen, jemaat, orang-orang yang percaya kepada Kristus i bas paksa si e. Keberadaan mereka, keberadaan kerina kalak si erkiniteken i bas paksa si e sudah ditentukan dan ditetapkan oleh Allah. Supaya kai? Ndai ikatakenna gelah kudus, tidak bercacat, gelah arah masing-masing kerina jemaat terpuji gelar Tuhan. Dan ini berkaitan langsung dengan keselamatan si ialoken umat erkite-kiteken pengorbanan Kristus. Nah, bagi Paulus, kekelengen Tuhan, identitas menjadi anak-anak Allah enda sebuah prestise, sebuah hak istimewa. Sebuah status yang perlu disyukuri dan menjadi dasar untuk memuji Dibata. E maka ayat 3 iogeken kami sekali nari man banta, ayat 3 i bas bahasa Indonesia bagenda nina, "Terpujilah Allah Bapa kita Yesus Kristus yang telah mengaruniakan kepada kita karunia surga." Karunia surga, nina bage ya. Jadi, ya enda maksudna sebuah identitas, sebuah status yang istimewa ndai, yang sebuah prestise ndai. Sebab enda kaitenna karunia surga, nina. Menjadi orang-orang yang diselamatkan oleh Allah, ternyata hak, apa namanya, menjadi status yang sangat istimewa kepeken. Bagi Paulus enda benar-benar sesuatu yang membanggakan, sebuah hak yang istimewa. Ia dan jemaat, siapapun jemaat e dahulu, memiliki hak istimewa enda ndai i bas anugerah Dibata. Karunia Allah yang mendorong Paulus dan mengajak jemaat untuk menimbulkan rasa syukur kepada Allah, erkite-kiteken pemere si istimewa enda ndai. Apa yang paling mendasar bagi Paulus untuk mengajak mereka bersyukur? Ya jelas, karena karunia enda ndai, pemere Tuhan enda ndai, karunia Allah enda ndai. Orang-orang yang sudah ditetapkan, dipilih, dan diselamatkan oleh Allah. Bagi kami sekali nari, ditetapkan, dipilih, dan diselamatkan oleh Allah. Maka kerina kita kekelengen Tuhan adalah orang-orang yang ditetapkan secara sengaja, dipilih secara sengaja, dan diselamatkan oleh Allah. Ya, jadi, jemaat si kelengi Tuhan, apa yang menjadi dasar kita bersyukur sebenarnya sebagai kalak Kristen? Ketika kita berbicara dalam tatanan kiniteken, dalam lingkup percakapan kiniteken iman, tidakkah seharusnya yang mendorong syukur kita bagi Paulus enda ndai kepada ras jemaat Efesus enda ndai, menyadari bahwa dirinta enda sejak semula adalah orang-orang yang memang sudah ditetapkan oleh Allah, sudah dipilih oleh Allah secara sengaja. Jadi, jika demikian kekelengen Tuhan, jikalau kita adalah orang-orang yang ditetapkan, dipilih secara sengaja oleh Allah, maka sebenarnya kita kerina enda kekelengen Tuhan bukan orang-orang sembarangan. Bukan pula orang yang gelah enggo lit. Tidak seperti itu. Kita tidak hanya sekedar sudah ada di dunia ini gitu loh. Hadir di runggun si telu sada, hadir di sektor si enda, tidak sekedar itu. Kita sejak semula berada dalam rancangan Allah, ketetapan Allah. Me labo pernah sipindoken kita, apa namanya, lahir sebagai kalak Karo, tubuh misalnya i Jinabun, mbelin i Jakarta, bekerja di Jakarta, sekarang berjemaat di si telu sada. Pernah gak kam berpikir, merencanakan dulu begitu? Ya Allah yang mereka-rekanya semuanya. Me bage akapndu. E maka kerina kita enda, labo lit kita enda produk gagal. Tidak ada. Kita secara sengaja ditetapkan oleh Allah, dipilih oleh Allah. Kita sebagai kalak si tek seharusnya jauh lebih dalam melihat si enda, lebih dalam melihat keberadaanta, tidak hanya sekedar karena ada orang tua kita, nande bapa, erjabu lit kita, tidak sekedar itu. Kita tidak akan berpikir bahwa kita enda diinginkan atau tidak keberadaanta i doni enda, tidak. Tidak sebatas itu, karena kita melihat bahwa kita secara sengaja ditetapkan dan dipilih oleh Allah dalam karya keselamatan Dibata, me bage. Nah, dari kacamata si enda kekelengen Tuhan, e maka kalak Kristen lanai bo lit situhuna lalap kal dahina numpah padan, me bage. Sebab ia secara sengaja dipilih dan ditetapkan oleh Allah sejak semula. Kalak Kristen seharusnya hidup dalam syukur dengan segala keberadaan dirina. Enda lang kari, mbaru rumah kalak, ia panasen, me bage akapndu. Mbaru mobil kalak, ia naik gulana. Me enda kam latih kap bage. Kalak naik pangkat, ia masuk rumah sakit. Gulut kal kap bage. Me bage akapndu e. Jadi, sebab ia tahu ia adalah orang yang sudah ditentukan dan dipilih oleh Allah. Dan tujuanna kai? Gelah terpuji gelar Tuhan. Nina ndai, me bage nina ndai dalam ayat 5 dan ayat 6 ndai sioge. Kekelengen Tuhan. Tujun kegeluhenta enda kerinana kan untuk pujian bagi Allah. Sebab kita secara sengaja ditentukan, dipilih, dan dirancang oleh Allah. Nah, sebagai kalak yang mengaku percaya dalam komunitas Tuhan, tidakkah kita seharusnya percaya bahwa ketetapan Allah, rancangan Allah jauh lebih sempurna berkali-kali daripada rancangan kita manusia? Me bage. Jadi, maka sebuah seni hidup yang melegakan sebenarnya, yang menggembirakan, dan yang mengajak kita bersyukur, ya, si enda ndai. Kita tahu bahwa kita adalah orang-orang yang dipilih oleh Allah sejak semula. Kita ditetapkan oleh Allah. Kita dipilih secara sengaja dan diselamatkan oleh Allah. Jadi, jemaat kekelengen Tuhan, maka dikune kita erkaca tiap wari, ercermin kita tiap wari, me dirinta nge si idah i bas cermin ah, mege. Me labo wajah kalak, ayo kalak, me mege. Apa yang membuat kita kelesehen tiap wari me enda? La ayota si idah setiap kali kita bercermin. La dirinta si idah. Kita lupa bahwa kita adalah orang-orang yang dipilih dan ditetapkan oleh Allah sejak semula. Setiap kali kita erkaca, si idah ayonta, "Ih, uga kal makan biring pe deh," ninta ka. La bagi kalak rupa e, ninta ka bas pusuhta. Sinen ka terdauhen, si tatap ka bukta, bagi aku ka misalna, buk pe la lit, gelah enggo lit, ningen ka misalna kan. La bagi bapa si anu, bentar mejile, mbestang gitu. Piga kali kak ndu kita, setiap kita melihat diri kita, kita tidak menemukan diri kita di sana. Nen ka terteruhen, igung, gelah enggo nempel, gelah enggo lit. La lit sitik pe permancung-mancungna, gitu kan. Berapa kali kak ndu kita tidak melihat diri kita i bas diri kita enda? Sinen ka mata, mecilak naring, ninta ka, gualang kakel, ninta. Tidakkah seharusnya i bas kerina situasi dan keberadaan diri kita enda kita melihat bahwa kita adalah orang-orang yang sudah ditetapkan oleh Allah, dipilih secara sengaja dalam rancangan keselamatan Dibata. E maka terdauhen setiap kali kita ngoge kata Dibata, labo pernah dirita si oge maun-maun, kekelengen Tuhan. Setiap kali kita berefleksi dari firman Tuhan, ya sendah, misalna kita bertemu dengan firman Tuhan. Bas khotbah kebaktin Minggu PJJ nang si deman. Maka si turah i bas pusuhta labo guna pekena dirita, me bage. Oh, firman Tuhan si enda cocok kal man nande si anu e. Ia percekurak jelmana, maka adi begina nda robah kal ia situhuna ateta bas pusuhta. Me bage. Jenari sinen ka, oh, kata Dibata si enda pas kal man bapa si anu. Ia bage kin ngenca peldokna. Terjeng-terjeng bage kak ndu ngenca pengangkanta adi ngoge kata Dibata kenca. Katawari kita bisa menemukan bahwa kita ini adalah orang-orang yang dipilih oleh Allah secara sengaja dan diselamatkan oleh Allah. Maka sada karunia si ibere Dibata yang paling berharga i bas kegeluhen enda adalah kita tahu bahwa kita adalah orang-orang yang dipilih oleh Allah secara sengaja. Kita adalah orang-orang yang secara sengaja berada dalam rancangan karunia keselamatan Dibata. Ras enda nge ndai, kekelengen Tuhan, si erbanca kita banci bersyukur setiap hari. Kita banci bersyukur dan memuji Tuhan dengan segenap hati kita. Bagaimana mungkin kita bisa bersyukur ras kegeluhenta enda jadi pujin man gelar Tuhan, adi lalap kal kita tidak melihat diri kita dan tidak menerima keberadaan kita sebagai bagian dari rancangan Allah? Mehuli Dibata e, man si anu ah ngenca mehuli ninta, man bangku lang, uga maka geluh bagenda ngenca. Si anu ah jadi si enda, aku lang. Ini kan bagian dari cara kita tidak menerima bahwa hidup kita ini adalah bagian dari ketetapan rancangan Allah. Nah, si peduaken, kekelengen Tuhan. Karunia nggeluh i bas persadan. Adi megermet kita, maka objek atau subjek pe banci teridah i bas ayat 3 seh 10 enda, sebenarna ia ndai memakai kata kita, kita, kita nina lalap. I bas ayat 3 seh 10. Enda sebenarna adi kita erlajar bahasa Indonesia atau bahasa Inggris ras si debanna ini kan adalah orang pertama jamak, me bage ya. Jadi, artina ia melihat dirinya bersama dengan orang lain. Orang yang menerima surat e i bas paksa si e, seri iakapna ia ras penerima surat i bas paksa si e. Namun coba, kekelengen Tuhan, kita perhatikan i bas ayat 11 dan ayat 13. Ada perubahan dari kami, kita ke kamu. Nah, enda me unikna sebenarna ngoge Pustaka Si Badia. Enda unikna sebenarna setiap kali kita menelaah, mendalami Pustaka Si Badia. Perubahan sekecil apapun sebenarnya ini menaruh pesan yang amat dalam sebenarnya. Ayat 11 katakenna bagenda nina, "Kami yang sejak semula ditentukan menerima bagian itu sesuai maksud Allah." Nah, ayat 13 katakenna bagenda, "Di dalam Dia kamu." Lihat, ada perubahan kan? Dari kami menjadi kamu. "Di dalam Dia kamu, kamu juga, karena kamu telah mendengar firman kebenaran, yaitu Injil keselamatanmu di dalam Dia juga, ketika kamu percaya, imeteraikan Roh Kudus yang dijanjikan-Nya itu. Ada perubahan dari kami ke kamu. Kai kin perbedaanna enda ndai? Apa perbedaan sebenarnya ketika memakai kata kami dan kamu? Maka Paulus sebenarnya, ketika Paulus memakai kata kami, dia menggunakan kata keterangan waktu sejak semula, dari dulu, dari awal ketika ia menggunakan kata kami. Nah, artina kalak enda ndai nina, kami sejak semula enda ndai adalah sudah ada dalam rancangan Allah. Ketika menggunakan kata kamu, ketika kata kamu i jenda igunakenna, ia memakai karena mendengar firman kebenaran masuk ke dalam keselamatan. Maka yang dapat kita tangkap i jenda, kekelengen Tuhan, adalah ketika mengacu kepada kata kami, maka situhuna enda berbicara tentang orang-orang Yahudi. Orang-orang Yahudi. Nah, ketika kata kamu dipakai oleh Paulus adalah orang-orang non-Yahudi, si memang adalah mayoritas anggota jemaat di Efesus i bas paksa si e. Nah, perbedaan waktu dan penyebabna ia diselamatkan enda ndai berbeda dikatakan oleh Paulus. Ketika kalak Yahudi dari sejak semula memang memiliki hak keistimewaan, sebab ia adalah bangsa pilihan Israel. Kalak non-Yahudi, karena ia menerima dan mendengarkan firman Allah, apapun penyebabnya dan kapanpun ia percaya, ia e la masalah. Ini bukan sesuatu yang masalah. Poin yang hendak ditegaskan oleh Paulus adalah mereka sama-sama diselamatkan oleh Allah. Mereka sama-sama diselamatkan oleh Allah. Paulus secara sengaja mengindikasikan, menunjukkan perbedaan si enda. Namun sebenarnya ia sedang mengatakan seharusnya dalam komunitas Allah, komunitas orang-orang percaya yang ada adalah kita, bukan Anda dan saya. Seharusnya di dalam komunitas kerajaan Allah yang ada adalah kita. Kita. Bukan aku dan kelompokku. Seharusnya yang harus selalu diwaspadai dalam komunitas persekutuan kalak si tek adalah adanya persekutuan di dalam persekutuan. Ini yang harus kita waspadai sebenarnya. Adanya gap, adanya geng yang bisa saja mengancam kesehatan persekutuan e. Sigejap la sigejap maun-maun ini sebenarnya terjadi, kekelengen Tuhan. Dalam persekutuan kalak si tek seharusnya tidak ada yang teralienasikan, maksudnya tidak ada yang tersingkirkan, tidak ada yang termarginalkan, tidak ada yang terpinggirkan, tidak ada yang tidak dihargai, tidak ada yang tidak dihormati. Hanya karena usia misalnya, hanya karena pekerjaan, hanya karena ekonomi, hanya karena erkite-kiteken ia orang baru atau orang lama. Seharusnya itu tidak ada di dalam komunitas Allah. Kebanggaan partikular yang kadang-kadang kita bangga-banggakan anak kuta, penduduk setempat, keturunan si A, pendiri jemaat, seharusnya pelan-pelan enda ditinggalkan adi kita ersada i bas komunitas Tuhan. Sebab tanpa kita sadari, jikalau ini kadang-kadang nggeluh i tengah-tengah gereja, i tengah-tengah persadanta, kita sedang membangun tembok dan membanggakan diri, bukan membanggakan keselamatan si rehna i bas Dibata nari. Nah, kalak si tek seharusna berjuang menciptakan persadaan. E nge seharusna upaya kalak si tek, labo geluh peserap-serap. Lit pe si la seri ras kita, lit pe la kita sor i je, lit pe la siakap sikapsa bas kalak, seharusna perjuangan kita adalah bersatu. Kami, bukan you, bukan Anda dan saya, bukan. Perjuangan kita adalah ersada. Orang yang geluh peserap-serap, yang selalu ngomongi kelompok adalah orang yang gagal memahami arti persekutuan yang dikaruniakan oleh Allah sebenarnya. Apapun yang menjadi alasan kita, persadaan e adalah tidak bisa ditawar-tawar sebenarnya. La pe kam sor nandangi aku, la pe kam sor nandangi si A, seharusnya perjuangan kita adalah ersada. Ersada. Maka ya, rumah pe banci aku ngoge, rumah pe banci aku rende nindu, la lit e. Nggak ada itu. Yang ada adalah berjuang bersama-sama kiniteken. Sebab kita bisa menemukan kebaikan-kebaikan Allah di dalam persekutuan e. Bagaimana kam bisa menemukan karunia-karunia Allah? Erbage-bage si pelain-lain pemere Dibata ningen, adi nerapken banang kita lalap. Gak ada. Gak ada. Allah itu dan segala karunia kebaikannya bisa kita temukan di dalam persekutuan. Perjuangan-perjuangan iman itu selalu dalam persekutuan. Benar, memang kita memperjuangkan kinitekenta masing-masing. Tapi semuanya itu bisa kita temukan dalam persekutuan-persekutuan yang sudah ditetapkan Allah, kita ada di dalamnya. Ya, jadi, apapun yang menjadi alasannya, kekelengen Tuhan, tetaplah ersada. Ya, maka kai si kataken oleh i bas kitab Ibrani, kai katakenna, "Ula tadingken perpulungen-perpulungenndu." Bagaimana kita bisa bertumbuh di dalam Tuhan jikalau kita meninggalkan persekutuan? Nonsense, sejak awal. Sejak awal. Jangan berbicara masalah pandemik, oh, enda bangsa apa segala macam, tidak. Kan aplikasi kan begitu banyak hari ini kan. Mbarenda kah dulu waktu zaman-zaman Perjanjian Baru, mereka juga ibadah di rumah-rumah. Tapi perjuangan sasaran satu-satunya adalah bersekutu. Bersekutu. Nonsense, jangan, no reason lah. Tidak ada alasan bagi kita, kekelengen Tuhan, untuk meninggalkan persekutuan kita. Tidak ada lagi orang Yahudi atau Yunani, kerina, kerina serina. Kerina adalah orang-orang yang sudah ditetapkan oleh Allah dan diselamatkan oleh Allah. Maka pemere kedua yang bisa kita simpulkan arah percakapenta bas wari enda ndai adalah hidup dalam persekutuan. Nggeluh i bas persekutuan. Maka kekelengen Tuhan, i bas tahun si mbaru enda, sibuka alu sebuah semangat, sebuah optimisme bahwa kita kerina enda, si pulung, si beribadah bas wari enda adalah orang-orang yang dipilih, orang-orang yang ditetapkan, yang dirancang oleh Allah secara sengaja. Uga pe cibalta genduari enda. Ndigan pe labo banci kumorahi ateku, berhasilen bapa ah ngasangken aku ateku. Aku enggo itetapken Dibata jadi pandita. Ula ka morahi ka rejeki bapa ah, kan gitu kan? Ia pe la ka bage, ih, bicara aku mina jadi pandita, tena ka misalnya kira-kira. Nggak boleh begitu. Kita secara sengaja sudah ditetapkan oleh Allah lewat panggilan kita masing-masing. Hidupilah untuk memuji Dibata. Jika demikian, keberadaanta bukan sebuah kebetulan, bukan karena kesalahan dan kekeliruan. Tidak. Maka self accepting kita, maksudnya cara kita menerima diri kita itu yang seharusnya besar. Keberadaan diri kita, bagaimanapun kita genduari enda seharusnya kita terima. Kita bersyukur dengan keberadaan diri kita, dengan kulanta enda, dengan pekerjaan kita, dengan keluarga kita. Kai pe dahinta, ise pe perbulangenndu, ise pe ndeharandu, anak-anakndu, kai pe dahinndu, sudah dirancangkan oleh Allah sejak awal. Syukuri si e. Jadikan ia sebagai persembahan si merim i adep-adepen Dibata. Jika kita sadari ini dengan benar, ini akan melahirkan pujian dan syukur kepada Allah bagi Paulus ras kalak i Efesus ndai. Kemudian yang kedua, kekelengen Tuhan, mari kita lanjutkan perjuangan iman kita di dalam gereja Tuhan yang terus memperjuangkan persadaan, bukan perpecahan. Kita bangga menjadi orang-orang yang diselamatkan sekaligus orang-orang yang menghargai segala perbedaan. Tuhan si masu-masu kita kerina yang menghargai erbage-bage pemere man banta. Tuhan menguatkan kita dalam gumul juang kita i bas tahun enda. Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, enggo ialoken kami kataNdu, sampati kal kami i bas nggeluh rikutken sura-sura Tuhan. Kami enda adalah orang-orang yang sudah sejak awal dirancang, ditetapkan, dan dipilih oleh Allah menjadi orang-orang yang diselamatkan. Kami mensyukuri kerina keberadaan diri kami bas paksa si enda. Keberadaan diri kami la lit si kebetulan, la lit si erkiteken kesalahan atau kekeliruan, tapi erkite-kiteken pelin-pelin rancangan Allah bekerja i bas kegeluhen kami. Maka enda ka jadi sada bekal si erbanca kami optimis melangkah i bas tahun si mbaru enda. Kai kal pe pergumulan perjuangan kami bas gedang-gedang tahun enda, kami percaya hidup dalam tatanan dan jalan yang sudah ditetapkan oleh Allah. Dan kami percaya Tuhan menyelamatkan kami, Tuhan negu-negu kami, seh ka pe pagi i bas ujung tahun 2021 enda, kami tetap nggeluh i bas persadan ras Tuhan, erkiteken Kristus Yesus. Amin. Kekelengen Tuhan, mari ras kita ertedis. Mari siakuken kinitekenta alu secara tegas, megang sikataken bagi nina kerina kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dageken ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, Tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari nikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari me ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Sepaksana kita mereken tanda syukur kita man Tuhan. I bas persikapenta, mari sibegiken kata Tuhan. Dibata si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Jesus mereken kerina keperlunndu. Pilipi 4 ayat 19. Sembari kita mempersiapkan persembahan kita, mari ras kita rende Kitab Ende-enden 385 ayat 1 saja. Persembahen si merimna ku adep-adepen Dibatanta. Babalah korban pujin si mehaga ku lebe altarna si badia. Katata berena pasu-pasuna man kerina manusia. Katata berena pasu-pasuna, terpuji gelar Tuhan. Mari ras kita ertoto i bas doa syafaatta bage pe toto persembahenta. Tamun officie 1 seh 3 menit ibereken kesempaten man banta ertoto pribadi lepas pribadi. Dikuni lit baban berat dingen pe sura-surata si ateta situriken i bas paksa si enda man Tuhan. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Enda me si jadi bagin pemindon kami kerina anak-anakNdu, Tuhan, si ibaba kami i bas kiniteken kami si paguh, si mbages man baNdu, Tuhan. Dikune lit piga-piga kami si erbebe i bas paksa si enda kerina kami si pulung si beribadah, subuk si i bas gereja enda bage pe kami si i bas ingan kami masing-masing. Dikune lit kami erbebe erkiteken sakit pinakit i bas paksa si enda. Mindo kal kami perkuah ateNdu, Bapa. Sampati kal kami, bereken KesahNdu si Badia, bereken penampatNdu, arah kerina pertambar dingen pe penanganen si iendesken man kami. Erbuahken kesehaten, erbuahken keselamaten kerina si banci ibereken man kami guna kesehaten kami. Paksa si enda pe Tuhan ertoto kami, dikune lit piga-piga kami si erbebe erkite-kiteken lit masalah i tengah-tengah jabu. Banci saja kurang ersada ari antara perbulangen ndehara, anak-anak, bage pe orang tua, teman meriah, ras si debanna. Mindo kami, Tuhan si mereken serpang pulah, i bas kerina baban berat kami bas paksa si enda. Mekuah kal ateNdu, Tuhan, ula peturutNdu kami sekalak erbebe kerna kerina baban berat kami bas paksa si enda, tapi sampatilah kami, Bapa. Mungkin lit piga-piga kami bas paksa si enda berada pada masa-masa yang sulit i bas ekonomi kami, bisnis, usaha, pendahin, menemuken kendala-kendala i bas paksa si enda. Mekuah kal ateNdu, Tuhan, bukakenndu tingkap-tingkap langit, Tuhan. Ncucurken tuah pasu-pasu si simpar man kami. Maka alu bage, Tuhan, kerina keperlun kegeluhen kami, Kerina masalah-masalah ekonomi kami bas paksa si enda iselesaiken alu cara yang ajaib si rehna i bas Tuhan nari. Tuhu-tuhu erpengarapen kami man baNdu saja ngenca, Tuhan. Paksa si enda mungkin piga-piga kami erbebe erkite-kiteken anak-anak i tengah-tengah jabu, si mungkin rikutken situasi usiana enggo arusna min ia ngaloken teman nggeluh. Toto kami gelah Tuhan rikutken waktu ras ketetapen Tuhan banci jadi i bas kegeluhen anak-anak kami. Si ndarami pendahin i bas masa-masa sulit enda pe Tuhan nuduhkenca, rikutken talenta, rikutken potensi si lit i bas ia masing-masing. Si berjuang i bas perkuliahenna, menyelesaikan tugas-tugas pada masa-masa pandemik enda, ieteh kami bukan hal yang mudah man anak-anak kami, sampati kal ia kerinana, Tuhan. Si sekolah SD, SMP, SMA, rikutken TK pe Tuhan si masu-masusa kerinana. Kerina anak-anak Tuhan pe si bas paksa si enda harus bekerja, subuk dari rumah bage pe si harus mengambil resiko erkite-kiteken tuntuten pendahin harus di luar dari rumah. Mekuah kel atendu perlindungen si rehna i bas Tuhan nari, si iarapken kami ngampang-ngampangi kerina anak-anak Tuhan i bas pendahinna i bas paksa si enda. Ertoto pe kami, Tuhan, mungkin lit piga-piga kekelengen kami si i bas paksa si enda bergumul kerna kerehen anak dilaki ntah anak diberu i tengah-tengah jabuna, i tengah-tengah kegeluhen keluargana. Tuhan si nehkenca rikutken waktu ras ketetapen siakapndu mehuli jadi man bana. Paksa si enda pe, Tuhan, ertoto kami nandangi kekelengen kami si i bas piga-piga waktu enda ndai berduka cita, erkite-kiteken kekelengen enggo leben ngadap man Tuhan. I bas tanggal 27 Desember 2020 enda ndai kekelengen kami ngadap man baNdu, Tuhan, i Rumah Sakit Elisabet. Pengarapen kami gelah Tuhan si masu-masusa kerina keluarga si itadingken. Tuhu-tuhu pengarapen kami pengapul si rehna i bas Tuhan nari nganak-nganak kegeluhenna. Ajar-ajarindu ia rukur mentasi kerina kecedan atena, Tuhan. Maka tetap ia megegeh, tetap mata kinitekenna nari kempak Kam saja. La ia labuh, la ia ndekah tading i bas kecedan atena, tapi tuhu-tuhu iangkatken Tuhan melewati masa-masa sulit enda. Toto kami pe, Tuhan, gelah kerina anak-anak Tuhan banci jadi saluren perpanjangan Tuhan guna ncidahken keleng ate Tuhan nandangi kerina kekelengen kami enda. Toto kami pe i bas paksa si enda nandangi kerina kekelengen kami si berulang tahun i bas gedang-gedang bulan enda, Tuhan si masu-masusa. Ertoto kami nandangi kekelengen kami Elda Kristi beru Sinulingga, Vivi Roring beru Karo, Bulang Aris, tah pe Ulang Brian Ginting, Jan Haryanto Ginting, Rista beru Sinuhaji, Jonathan Tarigan. Kerina enda itotoken kami gelah Tuhan si masu-masusa, i bas pertambahen usia si ibereken Tuhan man bana tuhu-tuhu, ertambah-tambah pengalamenna nggeluh i bas keleng ate Tuhan. I bas usia si mbaru enda, Tuhan si masu-masusa, Tuhan si nambah-nambahi keleng ate Tuhan man bana, ngarak-ngarak kerina kegeluhenna. Ertoto pe kami, Tuhan, kerna kerina persembahen pengataken bujur si enggo iendesken ku tengah-tengah gereja, Tuhan. Mari Tuhan kerina, Tuhan si masu-masu kerina kekelengen kami enda, Tuhan si ngulihkenca kerina tanda ucapan syukur enda, erlipat kali ganda iulihken Tuhan man bana arah kerina penggejapen si iberekenna man gereja, Tuhan. Pengarapen kami ia tetap lit bas keadaan sehat-sehat, mejuah-juah, dem alu sukacita i bas kerina dampar kegeluhenna. Enda me toto kami, Tuhan, ertoto kami pe, Tuhan, nandangi kerina anak-anak Tuhan, anggota ngawani perpulungen gereja enda, Tuhan si masu-masusa. Ertoto ka pe kami nandangi kerina serayan Tuhan, pandita, pertua diaken ras emeritus, pengurus kategorial, tim multimedia, ras si debanna, si enggo mendedikasiken dirina guna kiniulin kiniteken kami i bas paksa si enda. Tuhan si masu-masu, si ras mulih i bas kerina kinilatihen, tambah-tambahindu hikmat, akal budi man bana, maka reh ulina ras sikapna kerina pelayan gereja Tuhan arah kerina keberadanna. Enda me toto kami, Tuhan, ertoto pe kami kerna persembahen si enggo pepulung kami, Tuhan si masu-masusa, ialoken Kam enda jadi persembahen si merim si ngena iakap Tuhan, guna nampati kerina dahin-dahin i pelayanen gereja, Tuhan. Enda toto sembah kami, reh kami man baNdu i bas Kristus Yesus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Kekelengen Tuhan, mari radu ras kita kera tedis. Mari sibukui kebaktinta, sisehken perpadanenta man Tuhan, sioge kerikutken tegunta sada persada. Kiniulin tinepa Dibata i sekelewetta, e me tanda kehadiren Dibata i bas doni enda. Erpadan aku, Tuhan, tetap aku njaga kiniulin tinepaNdu. Sebab kuidah kerehenndu arah kiniulin tinepandu si. Kehadiren gereja e me tanda kehadiren Dibata i tengah-tengah doni enda. Erpadan Aku Tuhan, tetap Aku njaga kiniulin gerejandu, sebab gerejandu me dalan kami ngaloken gegeh ras keleng atendu i bas kegeluhen kami. Kam itepa tudu ras tempas Dibata. Kam e me tanda kehadiren Dibata i bas doni enda. Erpadan Aku Tuhan, tetap Kujaga rupandu i bas rupangKu, pusuhndu i bas pusuhKu, gelah idah doni enda maka kam engkelengi doni enda, erkelang-kelangken diringKu. Guna mpeteguhi perpadanenta ras Tuhan, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 386, 1 ras 3, Tuhan kap permakan geluhku, sibahan pemusik ras song leaderta. Tuhan kap permakan geluhku, maka la kekurangen aku. I tengah mbal-mbal si merata, geluhku ipesenangkenNdu. O Tuhan, Kam penalemenku, temanindu i bas dalanku. Tuhu malem tadingku, perbahan Tuhan temanku. Bas aku ndalani geluhku, mentas arah kembung si gelap. La kumbiar jumpa cilaka, sabap Kam kap Tuhan ras aku. O Tuhan, Kam penalemenku, temanindu i bas dalanku. Tuhu malem tetap tadingku, perbahan Tuhan temanku. Mari ras kita ertoto bagi si iajarken Tuhan Yesus man kerina ajar-ajarNa ninta dageken ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, selami peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibabaken ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si jahat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Laweslah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari, cidahkenlah persadanndu i bas Kristus, e maka alokenlah pasu-pasu idur Dibatanta nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibata la erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Kebaktinta enggo dung, kebaktin KKR-ta kari benaken jam 10.45. Silakoken mari siaken anakta untuk ikut kebaktinta. Jadi, mari sikataken bujur man Tuhan i bas kebaktinta bas wari sendah enggo dung. Ertoto kita. O Jahwe Dibata Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan, enggo banci dungi kami kebaktin kami bas wari si enda. Tuhan si masu-masu kerina kai si enggo lakoken kami, terpuji gelar Tuhan, terlebih karena kata si belasken pendeta kami pe tuhu-tuhu Tuhan si masu-masu man kami, berekenndu serta hikmat pentara man kami, Tuhan, maka iangkai kami, jadi gelemen kami bas kami ndalanken kegeluhen kami i bas paksa-paksa ku lebe enda. Ertoto kami man pendeta kami si enggo nehken kebenaran firman Tuhan, Tuhan si masu-masu pelayanan pendeta kami enda, berekenndu kesehatan si paguh man pendeta kami enda. Terlebih Bapa kami Surga, Tuhan si cukupken kerina keperlun pendeta kami enda, maka reh ngasupna ia ngelai perpulungen Tuhan. Bage pe man pertua kami si enggo ngelai kami bas wari sendah, Tuhan si masu-masu kesehatan pertua kami enda, berekenndu kesehatan si cukup man pertua kami enda, maka i bas wari-wari ku lebe enda reh ngasupna ia ngelai perpulungen Tuhan. Enda me pengarapen kami, Tuhan, terlebih kami kerina si mbuat bagin i bas wari sendah, Tuhan si masu-masu kami kerina, maka reh wari-wari ku lebe enda reh ngasupna kami ndalanken kegeluhen kami bage si ngena ate Tuhan saja. Seh paksana kami kari mulih ku rumah kami sekalak-sekalak. Mari Tuhan temanindu kami bas perdalan jumpa ras keluarga dum alu kejuah-juahen, janah rumah Tuhan pe tetap singkawali Tuhan saja. Enda me kami Tuhan, ampuni kami, reh kami ku Kam, erkelangken Tuhan kami Jesus Kristus. Amin. Juah-juah, selamat wari Minggu.